آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا. Dóngco gorí féla tamam. Ikhwan, hoto zagat zamai المغفل الكبير يقرب المسافات. Ikhwan, uggwá duwa fuañijja. Baaz maincé hoóde, tuáñra al-mutawi'a, tuáñra mantu mazabit, añára gom di. طيب, tuáñra mazabit, أنا أعطيكم قصة واقعية. Duwa fuañijja. Uggwá fuañijja ye biya gorí aré, والله العظيم، يا إخوان، اسمعوها القصة, cúndor gorí fúno, dát cúni cúno. Tóile ehón duwa fuañijja, ekzone biya goijjé, farar mazé no táke, hoçé giyói? Arek farat giyói. Ite matá eçé gúrer. Keéngorí aré añár ó fuañijjarot hiyanotolla keéngorí goijjúm. Ite añáre tar boulla maicito ekká cúruttu dai diyé, ehónka maicito no dibo. هذه مشكلة ثانية. Hodún maincé bouwore fuañijja ókkolore dahá, fotó óile dahá. Añár bou endilla cúndor de yián hoibólla. Kiyólla? Hoódde añár bou cúndor de yián hoibólla. ليش؟ إيش المشكلة؟ Hoódde hámaha añár íba bou, tuáñr íba tuáñra cúndor yián tuáñttu hámaha hoi za foribó. إيش هذا المرض؟ Íba endilla ekká foñsá biyaram. Tóile ite ehón añár gór loi giyói. Ó báiggo, fara yíanottú niyéli utolla, hána tána loiyaré dula de tolla, hána tána loiyaré ziyarot goittó za hámica. Tar bouwore hoó duk no this, aññí anim hána. Aiyér zar foto gún. Nuwas no fori de, asar nuwas foitte giyé din, mosjidor imam loi diyó laiye hoijja. Hondilla hoijja, maramari dóradóri. والله أوريك. Hán na cún hoijja. Tóile ehón ó fuañijja báiye farailla báiye, ítar dustó baré súraile, súraile ede kiyólla, aññí fara yíanot no aiccí de, tui mosjidor imam loi hoijja dór. Toi aññí tolla buli aré Kakiya Camaliya mazé, Kuriya Camaliya hoijja dilam ori, yar mukhattator mazé hoijja diyum nen, toi aññí eçé noiya, ma agidar súrai di. Almuhim, ite hoódde, añáttu ekkán khitta aiccé, kiyór khitta? Hoódde aññí imamottú bodola loiyum. Bas toré, tottú añáre hédmot gorá foribó ki? Hoódde ya tui fottí din nuwas foittó zaibi. Ya ó, aññí honodin nuwas no fori endilla gorí, no, no, hámaha zaibi. Toi ki goribi? Imam loiyaré fuañijja boni zaibi goi. Te añáttu ki imam loi fuañijja bona forer? Hoódde imam loi fuañijja boniyaré, imamor fuañti fakka bibi gari loi. Imamore górot zai no dibi. Kiyólla? Hoódde aññí imamor bouwor lombor fai. والله يا إخواني، قصة حقيقية, tuáñra nokol gorí di. Imamor bouwor lombor fai aññí. Toi ki goribi? Hoódde aññí rasta gorí félai. Hamó giyé goi. Tóile aññí aramse añár hájot fura gorí faribálla, tui imamore loi fakka fakka tákibi gari. Toi zeéñtte niki imam íba neeli zaibo toréntu, añáre telefón mariyaré icára goribi. Kiyólla? Aññí dóra háile añáttu musibot beci óibo. Wastamar. Hoódde halas, fuañijjar aññí ham gorí faribo. Tóile ite aiyé fuañijja, ite ki goré? Ar fuañijja imamore duha de. Imamore eçé loi zago, eçé loi zago, imamore hoóde añáttu toré beci ador lager, mosjidor imamore. أنت والله ما شاء الله صوتك جميل، صوتك ما شاء الله, hondilla aññí foólo ki goitté Allah. Imame hoóde añáttu ham asé, na, na, aññí hána aijja hábaiyum. Fei goro, hotelot zai, adá gonthá, 1 gonthá, 1.5 gonthá, ilaflif. Ehón uti fottí din noó, haftar mazé ek motto aiyé, takriban endilla. Aijja beci mone hoilé haftar dui motto aiyé. Tóile fakka fakka táke. Ilen imam loiyaré ibare gom fuañijja. Tóile ekdin ítar dil zoler. Hoódde, "Wallah, ma isi. Añár fuañijja ari," dile dile hoódde, "añár fuañijja ari. Tui rastar maiyafua uggwá loi hórafi gorí tui homos hom añár dilor mazé mailé cén hoi faittam. Yá mosjidor imamor bou loi dui edún bazi gor." Híba añárar mosjidor imam. Tor dilor modde ki aiccé, aijja hók hotá hoi di felaiyum. Alalla zene boggi. Toi hána hái baade hoódde imamoré, hoódde, "Ya Cék, añí tuáñttú maf sai. Walakin añí tuáñre dil kúli hoi no farir, icarat di di hoi farim." Ó icarat di di aré. Hoódde, "Endilla gorí hoór, endilla gorí hoór," imame kessú no buzér. Ilen ahérottú hoódde, "Tuáñr ahloré, tuáñr bouwore, jawwal lombor gán bodoli felaito hoó." Kiyólla? Hoódde tuáñr bouwor jawwalor lombor hodún maincé faiyé. Hontú faiyé? Hoódde WhatsAppor gurupottú faiyé. Bal. Toré hone hoiyé? Hoódde hóbor faiyé héndilla. Tóile hétolla, añí tuáñre dil kúli kessú hoi no farir, jawwal lombor ki bodoli felaito hoó na. Tóile mosjidor imame hoódde, "Ó bái, jazakallah khair hoiyó de yíanot, lekin añí to biya no gorí, añár to bou nai, añár bouwor lombor faiyé de íba honnúa?" Wallahi mustagrib. Kef? Tóile kissá hoi felaiyé. Tóile hoódde ekkán ham gorí. Ki ham gorí? Tuáñr góror iyót zai, cúggar iyót zai, baade telefón mar. Wallahi ya ikhwani, tar góror iyót zai, telefón maijjé re, hítar cúggattú neille de honnúa, imamor górottu neille de híba. احنا اللي عندنا شوارع ده. Imamor bouwor loi hórafi goré hoódde, íte hár loi gorédde, ítar bouwor loi gorédde. Íte aró sói gorér taré. فيا إخواني، ولذلك Allah añáráre sura ibá